Rodinná tradícia. Začal ju môj dedo, keď tu študoval. To je zajímavý. U nás to bolo úplne stejne. Aj váš dedo študoval tu na Karlovej? V histórii. V 60. letech. Možná sa znali? Možno, ale bola by to veľká náhoda. Snívam, podvedomí vím, že tohle jak si znám, ale tenhle svět je mi cizí a každý v něm zůstane sám.